Aleluya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megado gbe na mi la. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megblɔ be mele gbe dom na mi le Aƒetɔ la me. Faithful God. Jesus is a faithful God. Hallelujah. Ye ɖeka koe dze na bubu le míaƒe agbeza me. Yesu ɖeka ye la. Faithful God, Jesus Christ. Faithful God. Yesu ɖeka nye nuteƒewɔla ƒe Mawu eye yeƒe ŋugbe siwo katã do la ewɔna ɖe edzi. Eya ɖeka koe dze woatsɔ ŋutikɔkɔ katã na le míaƒe agbeza me. Nenye be enye tɔ le nyateƒe me la, eya ɖeka koe dze be natsɔ kafukafu na le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eya ta gaƒoƒo ya me nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Megado ɖe miaƒe mia gbɔ le nyanyuia ta, le agbenya ta, bena míawo katã míaganɔ du le gaƒoƒo ya me eye agayi ɖe Aƒetɔ ƒe nya la me. Ke nye enya si ke mee míaƒe agbe le. Aleluya. Aleluya. Ye nye ŋusẽkatãtɔ le aʋa aʋa me la. Yes, eye nuteƒewɔla hã. Ye nye Yuda ƒe lion alo eƒe Yuda ƒe dzata ma. Ye ɖeka koe dze bena woatsɔ ŋutikɔkɔ katã na tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Ye ɖeka koe dze be woatsɔ ŋutikɔkɔ katã na le míaƒe agbe me alo ye dze be nye kple míatsɔ ŋutikɔkɔ na elabe nye nuteƒewɔla. Faithful God, oh faithful God. Yes, ye ɖeka lo. Yesu ye ye nye nuteƒewɔla. Wò ɖeka koe dze le agbenye me be míatsɔ ŋutikɔkɔe na lo. Yesu ye wò ɖeka koe ye dze be woatsɔ ŋutikɔkɔe na. Haleluya. Nuteƒewɔla ye Mawue, nuteƒe ƒe Mawu nenye la. Yesu ye. Nuteƒewɔla, wɔla ƒe Mawu Yesu nye ale. Wò ɖeka koe dze bena woatsɔ bubu na Yesu ye. Wò ɖeka koe dze be woatsɔ ŋutikɔkɔe na. Aleluya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Aƒetɔ Yesu ɖeka koe dze be woatsɔ bubu na. Elabe eya ɖeka koe dze be woavɔ̃. Praise the Lord. Eya ɖeka koe dze be míavɔ̃, nɔviwo. Eye nenye be míete ŋu vɔ̃a eya ma ɖeka la, eya ke nana be míate ŋu axɔ edzi se eye míatɔ nɔ agbe ɖe yeƒe ɖoɖowo nu eye míatɔ nɔ agbe ɖe le si ke wòdi be nye kpli wò míanɔ agbe ɖo la ŋuti. Eya ta le gaƒoƒo ya mea, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ke na be Kristo metsi yɔdo me o la, negbɔ agbe wò nugɔmesese gaƒoƒo ya me, ale be nya si ke le ado go na wò le ŋdi ya alo le gaƒoƒo ya me la, nate ŋu awɔ eƒe dɔ le wò agbezã me. Elabe tɔxɛ megale gblɔm gbe sia gbe bena Mawu lɔ̃ Togoviwo ale gbegbe. Mawu lɔ̃ Togo dukɔa katã ale gbegbe. Eya tae. Ke ye Togoa le efunyafunya me ƒe geɖe hã la, Mawu dɔmenyotɔe megblẽ Togoviwo ɖi kura o. Togbɔ be nuwo mele nɔnɔme nyuitɔ me alekeke wòɖo la nɔ hã la, Mawu megblẽ Togoviwo ɖi o. Elabena elɔ̃ Togoviwo eye wòlɔ̃ dua katã kple eƒe menɔlawo katã kple ame siwo katã ye nye dzidzime tso Togo edu me. Eya ta Mawu ke lɔ̃ Togo ya la, eɖo nyagblɔɖiwo sɔgbɔ ɖe Togoa ŋuti ale be woate ŋu gbɔ atrɔ xɔ nya tso Mawu gbɔ hã ne Togoviwo na Togo dukɔa hena Togoviwo ƒe edzimetɔtrɔ. Ale bena Mawu ke do ŋugbe tɔxɛ ɖe Togoviwo ƒe agbe ŋu la, nete ŋu awɔ yeƒe ŋugbedodoa ne wòava eme le Togoviwo ƒe agbezã me. Aleluya! Menye nu do go ɖe nu nue wònye be enuawo le yi nenema o ɖe. Alo menye nu do go ɖe nu wònye bena ame geɖewo le Togoa gbɔ yɔ wo ɖokui be ye pastor ɖe, alo wonye nyagblɔɖilawo ɖe. Mawu di be yeato ame siawo tɔŋgbe dzi ne yeayi ɖe yeate ŋu aɖe yeƒe dukɔ tso kluvinyenye me. Amen. Elabe Togo le kluvinyenye me fifia eteƒe didi. Togoviwo tsɔ mavomavo fia eteƒe didi. Gake Mawu megblẽ mí ɖi o. Ele kple mí. Eye nu ɖeka ko dim wòle tso Togovi ɖe kpekpe gbɔ egbe. Bena nenye enu ma ame sia ame tɔ dze sii eye míetrɔ ɖe Mawu ŋuti le nyateƒe me la, Mawu awɔ dzesi ɖe le Togo. Míaƒe Mawu aɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go le Togo-nyigba dzi, ale be Togoviwo katã le ɖekawɔwɔ me la, míate ŋu anɔ du eye atu Togo yeye ke Mawu ŋutɔ ɖo be wòanye na ye. Ale be eƒe menɔlawo katã la, woate ŋu alé nɔvi si, woate ŋu awɔ ɖeka eye woate ŋu agblɔ nya na wo nɔnɔewo ase gɔme elabe Edua ƒe nyonyo, edumeviwo ƒe nyonyo ye ko yeƒe gbɔgbɔ ye Mawu tsɔ de edumeviwo katã me le esi ke edumeviwo katã trɔ le woƒe dzi me la tae. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me le gaƒoƒo ya me la, enya si ke nye egbe ƒe nya nye bena, vɔ nyateƒe eye nàtsi vɔ. Vɔ nyateƒe la eye nàtsi vɔ. Vɔ nyateƒe eye nàwɔ enuteƒe. Elabena ame sia ame si vɔ̃na nyateƒea alo ye nye nyateƒea ke nye Mawu la, wɔa nuteƒe eye wòtsria vɔ̃. Nu kae nye vɔ̃tsitsi o? Nu kae nye nuteƒewɔwɔ o? Ame ɖeke mate ŋu awɔ nuteƒe Nenye be medze si, nenye be mevɔa nyateƒea o. Leke wovɔa nyateƒe ɖo? Enya, enya ke nye Mawu la, ele teƒe. Eya ta nenye be etrɔ dzime, nya ke gblɔ mi le ya. Edzimetɔtrɔ ye gblɔ mi le. Nenye be atɔtrɔ dzime eye edze si Mawu ke nye nyateƒe ƒe Mawu la, O hã la, alatrɔ zi nyateƒe nuteƒewɔla. O hã la trɔ zi ame si ke tsri nu vɔ̃. Nu si ke le nuƒo dom le Togonyigba dzi egbee nye bena Togoviwo gbe dzimetɔtrɔ. Eye Togoviwo gakpɔtɔ le ayemenuwɔwɔ me. Togoviwo gakpɔtɔ le enugɔme nuwɔwɔ me. Eye togoviwo siwo di be enu nanyo gɔ̃ hã la, wometsɔe le wo ɖokui dzi kplikpa be ɖe edɔdasi si ke xɔ na Togoa ƒe nyonyo la, yeawɔe le blibodede me o. Wole wɔm le eviɖe ɖeɖe me, woŋlɔ be ale si ke Mawu di be wonewɔe ɖo. Gbeƒãɖeɖe siawoe nye be míayɔ Togoviwo katã na dzimetɔtrɔ. Ame ɖe ate ŋu biam be, Pastor, Ke ame sia ame ke ɖe Togo ɖe, ye koe la trɔ zi Kristotɔ hafi Togo la nyo mahã. Se nya ya ɖa. Edukɔa ƒe akpa gãtɔ ɖee nanya Mawu le nyateƒe me. Biblia gblɔ alo Mawu ƒe nya gblɔ na mí be ɖe esi ke ye Abraham bia be ɖe nenye be Mawu nenye be atɔ kpɔ ame dzɔdzɔe ame atɔ, ame wo, ame wuiatɔ alo vitukui kekeake le Sodom kple Gomora me ɖe alagatɔ tsrɔ̃ dɔa be awo yematsrɔe o. Mawu di be yeakpɔ ame dzɔdzɔe Evie tukui ɖe ko kewo wɔa nuteƒe, kewo tsi vɔ, kewo gbe nu le woƒe agbe fitifiti nɔnɔ gbɔ, eye wotrɔ ɖe Mawu ŋuti kple woƒe dzi blibo kple woƒe luʋɔ blibo, eye wotsri vɔ, eye wogbe aleke ke nua la nɔ hã la, woɖo la gblɔ nu ke le teƒe koe. Elabe ame mawo woyɔ be enuteƒewɔlawo, kewo nye ame dzɔdzɔewo, kewo tsri vɔ. Vɔ gake gbe la, Mawu mele esia kpɔm, mele esia kpɔm le Togo dukɔa me o. Ame ɖe la bia be, Pastor, ke ame ɖeke mele Togo dukɔa me ke nye ame dzɔdzɔewo mahã? Ame dzɔdzɔewo li. Ame dzɔdzɔewo míenye, mía ame siwo le Kristo me trɔ dzi me nyateƒetɔ le Kristo Yesu me la. Ame dzɔdzɔewo míenye, eya ta mígblɔna nya dzɔdzɔe. Eya ta míawoe la gblɔ nu, nu, nu ke le teƒe na dukɔawo, ale be dukɔa natɔ trɔ le eƒe dzi me. Egbe míyɔ mía ɖokuiwo be míenye pastɔwo, míenye ehamenugãnɔlawo, gake mígbe nyateƒea toto na dukɔa, mígbe nyateƒea toto na amewo, eye míle wɔm ko ɖe mía ŋutɔ ƒe ɖewohĩ ɖe míaƒe viɖe ɖeɖe kpɔkpɔ ŋuti. Ke luʋɔwo ɖe? Ke dɔ ko de asi na mi ɖe. Eya ta yɔyɔ sia va na nye kple gaƒoƒoea me, nɔvinye, be ɖe Mawu ya la, nuteƒewɔla wònye. God is faithful. God is faithful through whom you were called into fellowship with his son, Jesus Christ our Lord. Praise the Lord. First Corinthians chapter 1 verse 9 say that to us that God is faithful. It means God is a faithful God through whom we are being called into the fellowship with his son Jesus Christ, who is our Lord. Alléluia. Dieu est fidèle. Lui qui vous a appelé, oh, lui qui nous a appelés à la communion de son Fils Jésus-Christ, notre Seigneur. Dieu est fidèle. C'est pourquoi il nous a appelés pour que nous aussi nous puissions devenir des gens de fidélité en lui. Amen. Eya ta Biblia gblɔ be nuteƒewɔlae nye Mawu la. Ame si yɔ mi va yi via Yesu Kristo mía aƒe míaƒe Aƒetɔ la ƒe ehamenɔnɔ la me. Ele ya sem fifia. Nuteƒewɔlae nye Mawu. Mawu ya la nuteƒewɔlae nye. Ye yɔ mí va evia gbɔ be via neɖe mí. Eye hafi via neɖe mí aleke wòva wɔ dɔa la, edze be nye kple miatsɔ míaƒe agbe nɛ blibo. Eye wòatrɔ wɔ mí ame siwo vɔ̃a enya, ke vɔ̃a nyateƒea, ke vɔ̃a Mawu, ke yɔ mí va Via gbɔ, be Via netsɔ naɖe mí, eye natsɔ agbe na mí, eye natsɔ ŋutifafa na mí, eye míanɔ ŋutifafa ƒe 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 ka ƒe edu me. Ke nye Togo ke me ye wodzi mí ɖo, ke nye Togo si ke wòtsɔ na mí. Aleluya. Eya ta yɔyɔ vava vava nɔ le gaƒoƒo ya me bena ɖe nuteƒewɔla ye nye Mawu. Nenye be nuteƒewɔla nye Mawu ɖe, leke nye kple míawɔ atrɔ aɖi Mawu o? Edze be míatrɔ le míaƒe dziwo me. Eye ame si ke míenye tsã la, míagbe nu le gbɔ. Eye míatsɔ míaƒe agbe bliboa katã ada asi na Aƒetɔ Yesu Kristo. Elabe Mawu yɔ mí, ke nye nuteƒewɔla yɔ mí be le míawo hã míatrɔ zi nuteƒewɔlawo le eya vɔvɔ̃ ŋu, le eƒe nya ŋu. Ne mi se eƒe nya la, ebe mi la dzo nyanyanyanya. Eye nya danya ke mi dzo la egɔme gbɔgbɔ kɔkɔe ke le nya me, ŋusẽ ke le eƒe nya me la, eka asi mía sie ma bena míate ŋu atrɔ le míaƒe dziwo me. Nɔvi, ese gbe alo? Nuteƒewɔlae nye Mawu si yɔ mí va evia Yesu gbɔ hena ɖeɖekpɔkpɔ. Yesu va ku ɖe nye kplu ta bena maganye ame si ke nènye tsã o, ke boŋ nàtrɔ le wò dzi me, ne nàtrɔ zi ame bubu ke nye Mawu vi, ke trɔ blibo eye wòtrɔ zi Mawu tɔ. Elabe Mawue yɔ nye kpli wò va evia gbɔ le eƒe nuteƒewɔwɔ ta, ale be míate ŋu atrɔ le míaƒe dziwo me, le míaƒe nɔnɔme siwo nye nɔnɔme vɔ̃ɖiwo, nɔnɔme siwo nye didri ƒe nɔnɔmewo, nɔnɔme si nye kelele ƒe nɔnɔmewo, nɔnɔme si ke nye adzodada ƒe nɔnɔmewo, nɔnɔme si ke nye efifi ƒe nɔnɔmewo, nɔnɔme si ke nye nuwɔ nu baɖabaɖa wɔwɔ tamemasu ɖeɖe tɔ be meka mo o la raye wobe míado go le mɔ katã me ne míatrɔ zi nuteƒewɔlawo le nuteƒewɔla ƒe aƒetɔ la me ke nye míaƒe aƒetɔ Yesu Kristo elabe eɖo to fofoa eye wòaku ɖe nye kplo ta. Ke nɔvi se egbe ya that God is faithful through whom you were called into fellowship with his son Jesus Christ our Lord. Dieu est fidèle. Donc sois fidèle. Repens-toi et deviens un fidèle serviteur de Dieu à partir de maintenant. Parce que Dieu t'aime. Dieu nous aime tant. Dans sa fidélité, il nous aime tant. C'est pour cela qu'il nous a amenés ensemble à son Fils Jésus-Christ pour nous sauver. Et en acceptant Jésus aujourd'hui et à te confier en lui, corps et âme, de toute ta vie, il est prêt de te délivrer de toutes tes malaises, de tout ce qui te ménage, tout ce qui te tracasse dans toute ta vie. Il est là pour cela. Il est venu pour cela, pour te sauver, pour te délivrer de toutes ces choses qui ne te laissent pas vivre la vie que Dieu a voulu que tu pourras vivre sur cette terre. Nuteƒewɔla ye wònye. Nuteƒewɔla ye míaƒe Mawu nye. Ye he mí va evia gbɔ. Be le to eƒe nuteƒewɔwɔ ya me la, míwo hã le míaxɔ dɔ si ke Kristo wɔ na mí dzi ale be míakpɔ ɖeɖe, ale be míatrɔ zi ame si ke atrɔ zi nuteƒewɔlawo. Elabe nenye be wò ya mewɔ nuteƒe o la, Mawu ya le nuteƒe eƒe nuteƒewɔwɔ dzi. Míagayi ɖe nuteƒewɔwɔ dzi le akpa kemɛ me le Yesu Kristo ƒe kɔme. Mawu neyɔ egbe, neyɔ ɖaa la be gbɔgbɔ le akasi ŋutiwò to Kristo ƒe ŋusẽ ma me, ale bena nya siawo gɔmesese nasu asiwò le me, ne nàte ŋu axɔe, ne dzimetɔtrɔ na ɖeɖekpɔkpɔ, bena nàtrɔ zu nuteƒewɔla abe leke Aƒetɔa yɔ mí le nuteƒewɔwɔ me ene, na míaƒe vovokpɔkpɔ le Via Kristo Yesu me. Ke yayratɔ nènye be nèxɔe se ɖekea. Mawu neyra wò. Yesu Kristo nekpɔ wò nyawo gbɔ na wò. Elabe ne etrɔ ŋuti ko la, ele akpɔ wò nya ɖe kpekpe gbɔ na wò. Nenema eƒe dɔwɔna le ma. Haleluya. Ke míagblɔ be eyi zã ɖe. Ke mi nɔvi si ƒe gbe mi sea, ye woyɔa be Yesu nyo o. Woyra wò. Mawu ɖe wò lolo. Eye na be wòna mí avua dziɖuɖu kpɔkpɔ be míɖu avu sia avu dzi to ye Kristoa me. Tso True Forgiveness Mission le Australia nyigba dzi na togoviwo katã le afi ɖe kpekpe. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nenɔ kpli wò. Nena ado ŋusẽ wò le wò nuwɔnawo katã me ale be nyo nake le eme la nanye nye kple tɔ la loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mida akpe na Mawu ɖe eƒe nukunudɔwo ta le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mida akpe. Amen.